Atinene ngani muno zimbo. Etu twalitulo zimbo kumono chilunga cha soka ndeche. Okupitali ndachove ndachombuto yove ndachakupi mase chili chache cha kutishaye patali yove lalimwe tekeluma kakusetu kule vali ekiwapanga ndete okapalama okakakavala kemba ibateo tashikotea kilai ndakupetikili kwa gora sege prima no se chakili usita me pode umbatea neko wakutululi okupitali zimbo lyetu muno Korea ndatakondesela vali ove ondikolia tangine masi ndakuleta ondikolia yange ndakuleta nukamaya kontese batene mkokosa tene tu salale la pomo tu walu kimawoge kukawande konyima katika ya mepata kutikula mwema mwanangu ngacho wapi kusafi sitakakabala kala timola ala ndali ndala timola ama ndale kwa hiyo upande no te discasadie você que me discasadie eu feliz nada que eu te fiz nada bate no me te colle vai só Deus manengo eu mola eu tira o tito o tito na jua semana ti kuendela jari ka wole kuendela tumwe ka parama amesa winja ti chipito chitangi vya manelo poka tuka mo kwenda fanjo mwa wandisho bango ole kwende polo ti lo ti ni chochocho ndemwe no sore mama ano sala mo controla que está sonando ahí para multa patate te sala pesa come si viene guardo patille mangiando le patille o palama ni me katika konto sele va me patare tu oh dilando to umuta kono kole ko ukabanje konyima ndio si sabe Menda kusapu ya kutinda uli nilimo kutinda para mela como te patale me te katika konto sele va anani kugira cho eti wali ngandeti kwa pala okaja hapa okakakawala eteke limwe chikapitele